Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Dhisembor 2021, roibaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surkí. Ruáingga ókkolor 1000 gán duan buldus di báñgi félaiyé Bangladecór hókumotor adikar ókkole. Bormar militerir muhálef goríya hórkoti ókkole nizam hórtalor duara senda piya goijjé militeri hókumotor hélaf. Bidecór hóboror surkí. Amerikar murobbiyanar tole Irakor mazé lorair harwai óiye bon. Salahkaror hissar uzu zar bodoli. Hóboror tafsil. Dhisembor macór 10 tarík cúkurbare uoror tokkar uggúa ofisare hoiyé dé, kempor mazé Ruáingga ókkolor malikanat accíl dé héndilla tokriban 1000 gán duan Bangladecór hókumotor adikar ókkole báñgi dóngco gorí félaiyé. Ar hókkor baute uggúa ham goríyaye hoiyé dé, hodom yíane rifuji ókkolor amodonir uore dhoóñr asór félaibó. Kuñróni, Mattul edde belsawala buldus di Bangladecór kempor ofisar ókkole bicíbbar edde cúkurbare Koksas Bazar elakar hokkán kempor mazé asé dé héndilla duan ókkol báñgi di sodma faiyé dé héndilla Ruáingga duainna ókkolore hítarar mal samana basaibólla thélathelit félai diyé. Dusra rifuji komisonar Shamsuddojaye hoiyé dé, Bangladecór hókumote ókkol kempor mazé asé dé héndilla duan ókkol báñgi félar. Tañí AFP re hoiyé dé, bekanuni accíl dé héndilla tokriban 1000 gán duan añára tuli félaiyí. Ruáingga ókkololla gór toiyar goríbolla añára bekanuni báfe asé dé héndilla duan ókkol báñgi félair. Meçikuró de garí loi bacór edde istilor duan ókkol báñgi súri féla dihíya cót cót Ruáingga ókkol zaga hínor mazé zoma óiye. Hodúne hañder ar hodúne ferecanit accíl. 30 bosóijja Alamine hoiyé dé, hítara añár duan nánoré báñgi diyé. Cúdu híyan añár amodonir rasta accíl. Híyanottú hamani aitó dé híin di añí hát zoinna ekkán gór salai faittám. Añí ehón ki goijjúm hoói nofarí. Añí ki hoitám? Bormar militheriye añárár kual furai di félaiyé. Ehón abbar añárár kual furai giyói. 24 bosóijja cáñzuni mazuni bisoiya Abdur Rocide hoiyé dé, añár górwalaré hába foribó, añár bibi hámel. Duan yíanor hamanir uore añár mabafe acá gorí sole. Ehón añáttu beggín furai giyói. Kempor hálotoré mutáliya goré dé héndilla hókkor uggúa alomi dhair risarcare hoiyé dé, Bay of Bengal doriyar ektelaf asé dé héndilla bácansór dhiyát loi zaitó razi goríbolla Ruáingga ókkolore saf dito hókumote duan ín báñgi der. Nam nohoibár córót di tañí hoiyé dé, ázar ázar rifuji ókkole duan ínottú amodoni gorí solibár kucíc goittó. Ham yíane hítarar amodonir uore dhoóñr asór félaibó. Source, Channel News Asia. Militerir hókumot edde Bormar am maincór búçe zittíl dé hókumotoré félai diyé dé híyanor hélaf uggúa nizam hórtalot cúkurbare Bormar mazé hórtal goróiya ókkole tejarot ókkol bon rakí rastattú dure táikke. Gura decór rasta ókkol edde bazar ókkolor mazé honó manúic nái dé híin Bormar midiyaye nelaiyé dé héndilla fothú ókkolor mazé deháiye. Zeéñtte uttoror cóor Cuebur mazé hórtal goróiya ókkole hala bazuga di nizamor mazé marc goijjíl. Hórtalor neta Kin Sandare midiyare hoiyé dé, Bormaye dhorla dé héndilla insáni hókkor nuksani ókkol gorédde híinor baute duniyaire añáráttu ekkán foigam don zorurot. Tañí hoiyé dé, nizam tákon nan óilde cóbse dhoóñr guzorani. Añára añárár hók wapes sai, añára inkilab sai, añárár sáti ókkol mara háiye dé hítaralla añára duk zahir gorír. Assistance Association for Political Prisoners, AAPP name mutáliya goré dé héndilla uggúa dhaáiye hoiyé dé, militerir hókumotor fouj ókkole muhálef goróiya ókkolore hótom goríbar moksud loi 1300 or uore maincóre mari félaiyé. General Strikes Collaboration Body name hórtalor dhaáir uggúa foróinna fua hórkoti Min Kant Cue Line hoiyé dé, nizam hórtal inor mazé bicí maincé hissá loiyé. Source, Reuters. Amerikar edde Irakor uoror tokkar ofisar ókkole hoiyé dé, Iraki fouj ókkolore modot goré dé héndilla ekkán salahkaror hissar uzu jomhuriya íba bodole dihíya Amerikar murobbiyanar tole asé dé héndilla fouj ókkole Irakor mazé hítarar loráir haruwai hótom goijjé. Irakor zatiyo hefazoti salahkar Kasim Al Araziye bicíbbar din hoiyé dé, decóttu ISIL yáto ISIS ore hótom goríbolla zimmadari dil dé héndilla Amerikar murobbiyanar tole loráir haruwaiyan oficiyal bafe hótom goríbolla ahéri dofa teknikal mocora hótom óiye. Twitaror mazé Al Araziye leikké dé, añára oficiyal bafe jomuriyar fouj ókkolor loráir haruwaiyanor hótomir elan dir. Ar jomuriya íbaye Iraki fouj ókkolore modot, mocora adde trening don zari rakíbo buliyó hoiyé. Elan yíane Disembor macor 31 tarikor bútore Irakor mazé jomuriya íbar loráir haruwai hótom goríbolla hoi Amerikar president Joe Bidenor faisalare abbar háti goijjé. Irakor gáñthi ókkolor mazé ehónor halotot 2500 Amerikar sóinno ar 1000 zon jomuriyar sóinno ókkol asé. Irakor fouj ókkolore mumor thaimot modot goríbolla hozon sóinno ókkol tái zaibo híyan saf gorí zana no za. Source Al Jazeera. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar beci sóiya de fúnoya ókkol biyaggúnore cúkuriya. Sóhi thaimor óre fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.